Ŋäc yɛn ɛ gɔaa wä Division 20 la bɛ raar kɛ jɔw dan jɔw nɛɛni diaal tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ piɛny. Ɛn tämɛ kɔ bɛ raar kɛ ɣöö ba kɛ kä yɛn ɛ ti nan ba bɛ bi ri̱i̱m ni yɛ kɛ mɛ ci rɔ lat pan. Well, canɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci ko̱r cɛ nyin parɛ ilɔɔkä ni kɛ run waŋ. Ni kɛ wukit thaak mi ciɛ kɛ thaak 4. Thaak 4 AM ci ko̱r cɛ röm kɛnɛ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO kɛnɛ ji̱ kumɛ SPLA-IG tin kɔn te kɛɛl kama bo̱dhɔl. Ala ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ti kɔn te rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋän cɔalɛ kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ti kɔn te rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. So ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ti kɔn te rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ca nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ yuan mac ɛ kɛn pan. Ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ti kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱dhɔl kɛ kɛn kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋni. Jɛn kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋni kä kɔn cɔl kɔn kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri but kɛn kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋni. So ca nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ yuan mac ɛ kɛn pan, ciɛ gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat mɔn lual dhɔr mi cɔal kɛ wei bal nyal. Ala kɛ nyɛ jiar gar mi nyieth nyieth ɛlɔ̱ŋ. Ala bal rɛy lɔkä jɛn gar nyieth ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛn nyiman ni nyɛ biɛ nyieth kɛ ɛlɔ̱ŋ. And then mi ca tuŋ ni ku took kɛn ma ca kɛl kiɛn mi ca ku lat ɛ kɛn bi da̱k kä ku la wä dueny. La da̱k ti diaal la wä la piny ba wee ba lɛl di kä ci ba lɛl tuɔɔk. Kɛ wee jɛn ɛ gar mi nyieth nyieth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wur köör kä jɛn nyieth ɛ gua̱n dɛp. So ci bal nyääl mi ga̱y na cɛ lät kä nɛy tiɛ kɔn dee ci ben. Ko̱r cɛ yiëëth pan mɛ cɛ yiëëth cɛ but kɛ nuɛɛn. Cɛ but kɛ nuɛɛn ala ɣöö kɛn kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ lɔ weu. Te ca mobilize wal mɛ yɛ wur mi cɔal kɛ ma bor, to be honest, nɛy diaal kɔn ala yɛn a gui, to be honest kɛ yɛ. Ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ lɛl tɛkɛ nɛy ti ca rɔ cuar cuɛn ti ŋuan kɛn ti cɛ ben kɛ kui̱ ma bo̱dhɔl. Tɛ kɔn nɛy ca mɛt kɛn a riɛ ga̱y kɔ. Kɛ nɛy ti tɔ̱ mɛ cikɛ ben pan, ca nɛy tɛ kɔn tɛ la gaa lɔɔkä ti lo̱kɛ jɛ bi gaa lɔɔkä li̱w kärɔɔdiɛn cikɛ ben ca kɛ rɛk kärɛw. Ca kɛ rɛk kärɛw kä cu gaat tin kɔn ni cɔal kɛ gaat muɔ̱n lual tin ti dhɔr mi cɔal kɛ gaat gan bal kɛnɛ da̱k rum jök. Tin kɔn ni ci rom kɛ kɛ pan. So jɛn cua mi gäy na cua lat ɛ kɛn. Cikɛ nyieny ɛ cäŋ däär ɛ dan ɛn den yɛn ɛmɛ kukɛ raw ca dhɔr ca käp kɛn dhɔr cikɛ ben kɛ dup da̱a̱r rɛw. Kɛn cikɛ ben kɛ dup da̱a̱r rɛw. Tuŋdiɛn in di̱t ni jɛn cɛ rom kɛ tuŋ in di̱t ni jɛn bä kä gaat kɔn. Ɛn tuŋ in di̱t ni jɛn ca juɔc raar kɛn la ka jɛl ala ɣöö la tekɛ kɛ dhoom. Ba lat inɔ kɛ thok naath, sorry. Cɛ jɛn la tekɛ kɛ nɛy ti parkɛ naath ɔ kɛn kɛ jɔk naath, nɛy ti kɔn ɛ parkɛ naath ɔ kɛn kɛ jɔk naath mëë ca naath juɔc cukɛ lɔ ben rɛɛr. Cukɛ lɔ ben rɛɛr. But ca nɛ kɛn te ŋuan nɛ kɛn te tekɛ mäc ti di̱t kä tekɛ arbiɛni ca kɛ jɔl kɛ mi juɔc kɛ kɛ. So mëë ca kɛ juɔc cu nɛy tëë kɔn ɛ bäkɛ jɔk naath cukɛ lɔ ben tëë kɛn go̱r kɛ kua̱r kɛ kɛ la da̱a̱k kɛ rɔ̱diɛn. Gaat nuundiɛn in tɛ̈r kɛ kɛn ɛ tämɛ kɛn ba ko̱r päl. Ɛ ca kuäär kɛl ca näk kä gaat ti tɛ̈r ko̱r kɛn kä wur mi cɔal kɛ Maci Wen Kalaŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak kɛ wur mi cɔal kɛ John Luk Baya. Ala ɛmdiɛn kɛɛliw go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn dee kɛ nyieny kɛ naath. So dee kɛ nyieny kɛ gaari, dee gaari, dee kɛ näk kɛn. Okay, ɛ 9 AM. Okay, thank you. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, go̱rkɛ jɛ dee gaari dee kɛn la rɛ cua da̱a̱k kɛ rɛw. Kɛ nɛy tëë kɔn tëë nɛn yɛn yɛl yuɛl tëë bä ca rɛk ca käp kɛn nɛy tëë kɔn ɛ ci ben tëë kɛn luɔt kɛ gua̱a̱k kua̱ri. But cua kɛ cua ŋal ŋäc kä ben kä cua kua̱r jiɔ wä yɛ rɔ̱dun gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ cua bä cua rɛɛk. Ɛn tämɛ tɔ̱ ruac thokdan ɛmɛ kua̱r luɔc yɛ nɛy tin diaal kɔn in cɔal kɛ ji̱ nath ciɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ döör. Luɔc ni yɛ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken jaa tetdä SPLA-IO. Right now ma ruac kɔnɛ Laŋken ŋotdɛ tɛ tetdä SPLA-IO. Kä nɛy diaal tɛ kɔn tɛ nan cikɛ cop. Mi luni ɣɔn tämɛ puɔ̱ny ni kumɛ ma bo̱o̱r ca go̱l nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛ kɔn. Kɛ gua̱a̱m mi tɔt mia bi benä. Kɛ kɛrɛw di ciek kɛ nyin diɛth yaŋ a jɛn ɣöö bi ma biöör kɛ ɣöö jɛn ca kɔn la lär pan ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Wukuny cɛ lar ɛ ɣöö jɛn ca nyɔk ɛ ciöt ma bo̱o̱r. An cɛ mat kɛ Wukuny. Jɛn bi ma biöör, ala ma biöör. Cä rɔɔdɛ bi nyɔk kɛ ma bɛ jɔɔc kä dhɔr mi cɔal kɛ rɛy lɔɔkä. Duŋni ɣöö ti te nhiam canɛ kɛ bi lat. Bäŋ ni ŋäraar kɛ kui̱dun kɛ ɣöö jiɛ ɣöö yiëë ɣöö ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca lat ɛ gaat bal nyal, bal nyal, bal nyal. Ala kɛny ɛ jiaar. Kɛny yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ i̱ diaal la kɛ la ni ti ambɔli. So kɛ la ɣaar ram mi ambɔl, kɛ la ɣaar ram ambɔl. But kɛ nɛn tekɛ nyɛ jiaar ɛ kɛ mi yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jiɛn ɛ näk nath ɛ wur mi wäth. Ɛ wur mi wäth mi cɛ duɔl lo̱l la wɛni jiäk. So ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca lat ɛ bal nyal. Bal nyal ci lɔcdä tɛth ma ci wen kɛ laŋ biba. Biba gar kuëër biba. Biba wur wei biba. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mëë cia lat pan. Kɛ ɣöö jɛn kän yɛn dhɔr pal nɛy tin kɔn kualɛ ya kɛn kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ba mi lat kɛ kɛn ba lat ɛ jiäk. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi caap ti kɔn cɔal kɛ caap mi rual i̱ bikɛ cuuc kɛ ɣöö kɛn min lo̱k kɛ kɛn. Ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ci di̱t a ɣöö tɛɛr kɛn ko̱r kɛn tɛɛk kɛ mi ba jiɛ. Kɛn bä kɛ raar kɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhuaar mi cɔal kɛ Nyirol County bikɛ settle ciek kɛ min ci jɛ Akobo. Cikɛ settle. Lo̱k kɛn ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ lo̱k kɛn ɣöö dee humanitarian dee kɛ ben dee naath dee kɛ luäk. Kä lo̱k kɛn ɛ bi naath bikɛ pi̱eth kä lo̱k kɛn ɛ ɣöö dee dho̱r tëë kɔn ɛ ca cuath ɛ kɛn wal mec dee cuath. Ala ɣöö kɛn ca rɔ jak kɛ ɣöö jɛn kua disturb ni naath ɛ kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ thiaŋ kɛ wäär kä kɔn nɛ la ɣöö cuɛ kään thilɛ ŋa wä kin mɛ dee ben ŋa raar kɛ most of you yɛn i̱ diaal ɛ ti tin kɔn gui yɛn ɛ ti te kä Africa. Thaw ni kɔn kɛ gööl. Kärɛ luäŋ kɛ ɣöö ba bä raar kɛ ɣöö ba yɛ ba brief. Ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ yuac kɛ telephone. Ɛ jɛn nɛy ci rɔ lat namɔ rɛy dhɔaar rɛy lɔkä pan ɛ ɣöö ko̱r jaa thin ɛmɔ ni ɛn tämɛ tin tɔnɛ a ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West. Kɛ nɛy ti tin walɛ mɛ ti rɔy thokdan ɛ thilɛ ko̱r mi ci nyieny gua̱thni kɛn nɛy diaal kɔn tin guic yɛn ɛ kän ko̱r kän ɛ nyieny. But kɛn diaal ka kä ɣöö tekɛ kä waiting gua̱thni kɛn diaal kɛ ɣöö jɛn kuany kɛ nɛɛkiɛn ɛ kɛn kuany kɛ nɛɛkiɛn. Kuny nɛy tɔ nɛɛkiɛn dee kɔn ɛ ca nä ɛn gör kɛ ji̱ bo̱o̱n ni kɛn gör kɛ gua̱th ti ba kä la̱thin. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ time soon bi ko̱r bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ loc thi̱n la rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ nɛy ti kɔn te thi̱n ca go̱r kɛn ɛ ɣöö ko̱r bɛ te thi̱n. Mun ni ɣöö ko̱r bɛ yi̱ŋ te thi̱n, ko̱r te thi̱n. Ko̱r te thi̱n ba päl ɛ ca mi go̱r kɛ gaa lɔɔkä ca jiɛk kɛn. Bä yɛ nyɔk kɛ mi jiök yɛ bä yɛn nɛy diaal kɔn la gui̱i̱ kä la ŋuɔ̱n kɛ message ni kɛn ɛ kɛn tin ruac kɛ kui̱ kä ɣöö lar kɛ jɛ ɣöö jɛ ni dee naath dee kɛ ruac. Ci ruac cɛ nyan lo̱o̱, ruac cɛ nyan ci ku te ni lia̱a̱ wanɔ. Mun ni ɣöö puɔ̱nydɛ liɛn ɛn ca go̱r ɛ gaat kɔn te kui̱ kumɛ tin tëër kɛ gaat ja̱a̱n ko̱r ɛ kɛn. Ca bi nhɔɔk nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ naath ciɛ nɛy ti kɔn gaŋ kɛ gaat ɛ kɛn ɣöö jɛn ba gaat ba kɛn ɛ tëë dadiɛn. So ruac ma jɛn an lar ɛ kɔn ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken ram mi diɛw jɛ ni wän ciɛ ti gua̱a̱r mi ti thi̱n ba lar ɛ ka rɛydɛ kɛ thut kɔn gat ɛ kä social media cɛ ba raar ɛ la Division 20 spokesperson cɛ ba raar today bɛ yɛ ba brief kɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ liw ma lar ɛ yɛ mɛ ɛ jɛn mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Pan kɛ thaat jiee ci kumɛ SPLA-IO cɛ loc rɛy rɛɛ gua̱a̱r dɛ mɛ tëë thi̱n cɛ nɛy tëë kɔn tëë ci lɔ ben kɛ jɔk ɛ cɛ kɛ bɛ nyɔk kɛ joc raar. So cɛ kɛ juɔc raar, cɛ kɛ joc ci yɛ dhol mi cɔal kɛ ji̱th juɔc mɛ känɛ bɛ raar pan ca nɛn dɔl ɛ tök ɛ ci ji̱th ɛ dönyɛ. Mi luni wä tämɛ cɛ kään ciɛ ji̱th juɔc nɛɛrɛ ni waŋdɛ go̱ jɛn ɛ waŋ kɛn. Thiɛ yɛ kään ba ŋot gök bɛ lar yɛ gɔaa. Kään ba ŋot gök gar gua̱a̱r la gar yɔw gua̱a̱r mi yɔw. Ɛn tämɛ ja gui̱i̱nä kä Jubɛ kɛ ji̱th mi juɔc kɛ kɛn kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ MC Ko̱r la waŋdiɛn ɛ gui̱i̱n ni lia̱a̱ lɔɔkä. A jɛn kän yɛn ji̱th juɔc nɛn ala ɣöö kän a gɔ̱a̱r kä kän a gɔ̱a̱r gua̱n diaal kɔn tɛth thi̱n a thuɔ̱k kɛ kui̱ kä mɛ ciek kɛ ɣöö nɛ ji̱ ɣöö nɛy diaal kɔn a thiek kɛ ji̱th juɔc ɣöö wiaa thiakä jɛ. High blood pressure, I think cɛ ka̱a̱c nhiam. Jiɔk kɛ nyandɔ wä biba, biba tɛ piny baŋ, biba tɛ ko̱r. Ala biba jɛn cɛ cam ni ŋɔ̱a̱r kɛnɛ adɛn ni. Biba jɛn cɛ cam ni ŋɔ̱a̱r kɛnɛ adɛn ni ŋɔ̱a̱r kɔn a tɛ tor ti ca no̱ŋ yɛ kɛl kɛ wur mi cɔal kɛ gar kɛ tör cɛ. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱dhɔl. Ca ŋua̱r kun ɛn tämɛ la ɣöö kɛn ca kɛ wä yiër ɛ biba, biba tɛ ko̱r. So ruac mɛ jɛn ɛn lar ɛ kɔn ɛn ɛmɔ yɛn ɛ ti naath tin kɔn ɛ lip yɛn ɛ kä gui̱c yɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn bi wä jɛn biba tɛ ko̱r, biba cɛ lɛn ɛ baŋ. Bi riet dämɛ dɔ̱ŋdiɛn ciɛ com dämɛ dɔ̱diɛn bɛ wä kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Puɔl Tɔrɔw. Ji̱ Puɔl Tɔrɔw, Puɔl Tɔrɔw. Puɔl Tɔrɔw tɛm mi go̱o̱r a ba lar yɛ kä nöbɛ mɛ bɛ kä gaatkun. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱dhɔl. Cɛ rɔ kɔaar rɛydun ɛn tämɛ wee jɛn go̱o̱rɛ jɛ bia lia̱a̱ bia jɛ kä ci nɛy ɛ go̱o̱rɛ bia li̱w. Kɛ yɛn tɛɛkɛ mi ca lät kä yɛn ɛ kun cäŋɛ pan ɛ dan ɛ ca dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken ca dä. Ci na ben ala ɣöö ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ nyääkä tin go̱o̱rkɛ jɛ kɛn. Ca guɛy ni lɔwä kɛn guɛy kɛ ni party IO, guɛy kɛ ni ciöt mi cɔal kɛ IO, kɛ IO thilɛ man kä Nuääri. IO thilɛ man kä Nuääri. But ɛ party mi la duundan kɔn nɛy ti kɔn ca nɛ mɛ banɛ guɔ̱ɔ̱r. Ciɛ kɛ min guɔ̱ɔ̱r kɛ SPLA-IG kɛn. So, but thilɛ ciɛ kɛl mi ciɛ dap thok duëli kɔn da̱ŋ ŋuan diaal kɔn nɛy ti cɔal kɛ Nuääri. Kä jɛn puɔ̱nydɛ bä ciɛ party Nuääri kä rɔɔdiɛn ɛ duny ji̱ Nuääri diaal ma tekɛ thi̱n ɛ man ɛ gaat ja̱a̱ni. Ciɛ jɛ la lat jɛ riɛn ɔ kä ba luɔc yɛn i̱ ciɛ. Ŋä lar yɛ lär yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Puɔl Tɔrɔw. Puɔl Tɔrɔw cua rɔɔdun jak kɛ jɛn. Ba yɛ moc kɛ riɛk mi di̱i̱t ɛ ma bo̱o̱r. Mi lat kɛ ma bo̱o̱r tämɛ la wee rɔɔdɛ kɔaarɛ idun go̱o̱r ni wä bi gaatkun thuk kä go̱o̱r ni wä ba dhɔr in te yɛ ba cuath. Mi pal kɛn dhɔrun ɛ wä ŋa̱c kɛ jɛ gaat muɔɔrikun ɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ yɛn ji̱ tɔ̱. Thilɛ yɛ mac kɛlɛ kɛ ciɛ muɔɔrikun. Mëë cia ben ca yɛ pal ben, mëë cia nyuur ciɛ ni kun ca yɛ pal ben ca yɛ kucɛ kɛ nɛ kun mäni mëë danɛ tekɛ dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Mëë cikɛ wä kä yɛ wä ŋa̱c kɛ jɛ kɛ yɛn ca. Min bä kulɛ lar yɛ ciɛ mari ɛ yɛ ca no̱o̱ŋ luaat ɛ ma bo̱o̱r. Ma bo̱o̱r ɛ yɛ cɛ no̱o̱ŋ luaat mi luni ɣöö ŋän jiɔni yɛ ɣöö yɛn mi cɛ la wɛɛ rɛydun wuɔyɛ jɛ rɛydun. Cuarɛ jɛ woc kɛ ko̱r kɛ ɣöö yɛn mi cia ko̱r go̱o̱r ɣöö bia nyieeny kɛ jɛ. Cinɛ jiɔni yɛ nyieeny kɛ jɛ jiök kɛ ni yɛ ɣöö ko̱r ca tɛɛr rɛy gan. Ɛ ko̱r ca tɛɛr rɛy gan la Puɔl Tɔrɔw ciɛ gua̱a̱r luaani. Puɔl Tɔrɔw ciɛ gua̱a̱r luaani lakin go̱o̱rä ni jɛn tämɛ ma bo̱o̱r ɛ wä ba dhɔr ɛmɔ ba däk kɛ wä jɛn ɔ mia bi tuɔɔk nä tämɛ kɛ ni̱n tɛ̈ nɛɛnɛ nä. Mia bi tuɔɔk nä kɛ gua̱a̱r mia nɛɛnɛ yɛn ciɛ ma tɔ kɔn te Puɔl Tɔrɔw wä lar yɛ gɔaa. Mia bi tuɔɔk nä kɛ mia kɛ ni̱n mia nɛɛnɛ jɛn nä duɔ̱ɔ̱r. Mɛn ni nɛ tɛk kɛn ta̱a̱ dal dal man tämɛ ciɛ mɔɔrikun kɔn cɔal kɛ gaat a i̱ ɣöl lo̱k kɛ ni lia̱a̱ kɛn ma ci wen lo̱k ni lia̱a̱. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ci ma ci wur mi cɔal kɛ ma bärä wä naŋ gɔl bal. Cɛ wä naŋ gɔl bal ci ma ci wen cɛ nen ma ci wen ni ca dap dhɔrun yɛn bal. Yɛn gaat bal tin kɔn ma ci wen a gat mi ca dap ro̱l dhɔr bal, dhɔr bal yɛn. Ciɛ jɛn mi cɛ rɛy dee cɛ nɛn ɛ jɛn ɛnan la tek kɛ wä jɛn bi na rɛ kap kön. Ma bɛ tuɔɔŋ tämɛ la ɣöö kɛ ɣöö jɛn tämɛ ci ma bo̱r anaŋ ala ɣöö i̱ jɛn i̱ joc yɛn inaath. But cɛ joc ni naath la̱r ni yɛ thuɔ̱k. Yɛn ca puɔl tɔ̱rɔ̱ a yɛ ca jak kɛ ɣöö bi dhɔrun wa kuël lua̱ni ba dhɔr nan ba cua̱th. Dhɔr nan a ca cua̱th. Kɛ ɣöö mi wɛ wä tuɔɔn ɣöö jɛn bia rɔ̱dun man ma bo̱r ciɛ bɛ tekɛn ta̱a̱ nan te yɛn kɛ ruac bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ba dhɔr ba cua̱th kä mi wa cua̱th bɛ jiääk. Ɣän ɛ ɣän i̱ yɛn cuarɛ ma bo̱r cuarɛ jɛ nhɔr rɔ̱dun ala ɣöö jɛn bɛ wa ram kɛn bia nyuur kɛ yɛ. Cuarɛ jɛ wa̱nhɔ ɣöö jɛn bɛ dhɔrun bɛ wä jakä beth dee jɛn gua̱a̱r dämɛ kuɛrɛ la wɛ kɔaar thi̱n. So nɔmɔ mi la̱r ni jɛ kɔn cɔal kɛ ɛ warning mi ka̱m ni jɛ yɛ kɛ run ciɛ bi wä ka̱n la̱r yɛ. La̱r ni jɛ yɛ la jɔw mɛ ruac kɛ ŋämɛ ŋän nyan dɔ̱ŋ wɛ kän ciɛ jɛ liŋ. Irun cuarɛ rɔ̱dun bɛl mi wee tekɛ mi tuɔɔk kɛ wä bɛ tuɔɔk. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa wä ɣän mi cɛ duɔɔr ca lat ciɛ puɔ̱nydä kärɔa ruacä. Ruacä kɛ jɔw nɛɛni diaal te kɔn cɔal kɛ lɔw ti te rɛy köör. Ba raar kɛ jiɔ yɛ yɛn ji̱ puɔl tɔ̱rɔ̱. Ɛŋu mi ŋa̱c yɛn jɛ? Ŋa̱c yɛ jɛ ti cä te kɛɛl kɛ yɛ ta̱a̱ ni ro̱o̱l kɛ wa̱i̱ni. Cä te kɛɛl kɛ yɛ. But ca ŋa̱c yɛ ɣöö kä ca liŋ ɣöö ɛn tämɛ ma bo̱r la wɛɛ kɛ la ɣöö beth dee mi kuɛ la wɛɛ gua̱a̱ la wɛɛ beth thi̱n. Ɛ puɔl tɔ̱rɔ̱ kä puɔl tɔ̱rɔ̱ mɔ ciɛ target kä ni ti cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Ciɛ target, no, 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 ciɛ target. A dhɔr caap mi la caap kɛ mi cieŋ kɛ ji̱ dhuaar tin kɔn i̱ cɔal kɛ dap kɛl ma bo̱r kɛ ni di a rɔ ɣer. Ŋa̱c kɛ jɛ ciɛ muɔɔr kun ɣöö ci yɛn ji̱ köör. Lakin kɛ gua̱a̱th mia̱a̱ mi kul wä ben mi ca ma yɔt rɛy dunia na la yɛn lia̱a̱ jɛ dɔ̱ma ɛ thilɛ maar dɔ̱ma ɛ thilɛ ram mi ŋi̱i̱cɛ. Mun ni ɣöö jɛn la wɛ tuɔɔk wä bi lia̱a̱ bɛ wä di̱t ruun kä naath gua̱a̱th mi ka̱n yɛ la lär but cɛ ka̱m wä niŋä. Cuarɛ jɛ guic mi kän ma ci wen jɔwdɛ ka̱m raar kä social media. I̱ dɔ̱ŋ ciɛ thuɔ̱k kä cuarɛ jɛ guic mi ka̱n yɛ ka̱m wä niŋä mɛ jɔ̱ɔ̱k luk ba yɛ i̱ dɔ̱ŋ ciɛ thuɔ̱k. Ruac ɛmɛ lar yɛ mɛ jɛn gua̱a̱th dee wä yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ca puɔl tɔ̱rɔ̱. Guic yɛ rɔɔdun gua̱a̱th kɛ wun mi cɔal kɛ ma bo̱r wä ma bo̱r yɛ ci mislead. Kä yɛ cɛ naŋ rɛy li̱ethdɛ mi nan ɛ lätdɛ. So nɔmɔ jɛn ɛn dee go̱r dee lar kɔn ɛn bä ben kä lät kɔn lät kɔn kɛ la wä ɣän ta̱a̱ ka̱n ɣän mɛn ci mi dee lat ni kɛ juɔk ɛ dan ɛ ci wä. But ɣän cɛ thil gua̱a̱th kɛ ɣän cia ŋa̱c ɛ gɔaa wä cɛ ŋa̱ ben moc kɛ juey däär ɛ dan. Kä yɛ bɛ tekɛ jal bän ɛ dan tɛkɛ gua̱a̱th mi cä wä jal thi̱n. Min bä kɔ lar yɛ jɛn ɛn. Ruac ɛmɛ wɛ kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ community Jakiir. Community Jakiir tɛkɛ yio̱o̱kiɛn ti ca jaakɛn. Yio̱o̱kiɛn ca kä jaakɛn ni kɛ kɔr juɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw tëë ci wä jɔw. Juɔ̱ŋni da̱ŋ diɔ̱k, sorry, tëë ci wä jɔw. But ka̱n kä announce kä pecdan gua̱a̱th ɛmɛ kä ka̱n ɛ la̱r yɛ. Yio̱w ti ti kɛ yio̱w ti ca dolä kɛn ni kɛ kɔr köörɛ wal meny. Ca kä dolä kɛn kɛ la ɣöö kɛn riet kɛn gua̱a̱th ɛ bäär ɛmɔ, riet kɛ, riet kɛ, riet kɛ. Community Jakiir wanɛ mɛ kä Europe kɛnɛ UK. La gaat Jakiir tin ŋa̱ckɛ jɛ kɛnɛ ɣöö kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti li̱w kɛl kɛ gaat manikiɛn. So bä ram kɛl ciötdɛ mention kä bä lar i̱ ciöt duël kuɔthdɛ. Ɛ team in jäl kɛl kɛ Mama Sara, la raan kɔaar Yecu Kritho mi gɔaa cieŋ mi kɔc kɔc mi a thi̱n, mi la cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛn ɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri mi ci kɔn dap gaat ti gɔw tekɛ gat kɛl bä mi la ruac kä social media. Duŋdɛ wä ci gɔr wä bä wä in detail. Ciek ɛmɔ kɛn ɛ group ɛnɛn ɛ lät kä kɛɛl cɛ wuur ɛlɔ̱ŋ ni kɛ gua̱a̱m ɛ bäär ɛ wä derɛ gaat ti kɔn ɛ cɔal kɛ gaat lɔɔkä ni mɛ te kä Köpɛ derɛ kɛ guil. Ɛ ɣöö kän duɔ̱ɔ̱r kɛn ɛ rialikä kɛ gua̱a̱thdɛ ci nyin kä tɔ̱tɔ̱ cikɛ bä ben däär ëëdan. Ɣän nɔmɔ kulɛ luɔ̱c community Jakiir ɛ ɣöö yio̱o̱kun cia kɛ cikɛ cop. Yio̱o̱kun cikɛ cop kä ji̱ pay nan gua̱a̱th nan a jakä yio̱o̱k kɔn kä thi̱n cikɛ cop thi̱n. Jɛn mɛ ca jɛn kä mɛ dan tɛkɛ yio̱o̱k ti ca ka̱m raar ti ca ka̱m nɛy tɛk kɔn tëë dee yio̱o̱k wä kɛ ŋän cɛ bi ruac kɛ gua̱a̱th ëëdan kɔŋä yɛn gua̱a̱th wä yio̱o̱k thi̱n. But ca ŋä jiök ji̱ kumɛ wä cä rɔ nyɔk kɛ bä raar a bä location ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ba lat. Ca ŋä jiök gua̱a̱th ti nɛ kɔn thi̱n ca bi nyɔk kɛ mi latdä jɛ kɛ kui̱ kɛ enemy lätdä kɛ dup diaal. Mun ni ɣöö cä rɔ nyɔk kɛ bä raar a ba la̱r yɛ. Gua̱a̱th ëëdan ɛ cia rial kä mɛ dee yio̱w dee kɛ wä thi̱n tɛkɛ yio̱w ti kä muktäbä ni ti ca ŋa̱a̱ ti ca ja̱a̱n nɛ kɔn kɔ̱kiɛn ti ca nyinkiɛn ca kɛ ja̱a̱ kɛn cikɛ pɛn kä muktäb. Mëë ca na yɔ̱t kä ɣöö gua̱a̱th ëëdan ɛ dee yio̱w ti̱ti̱ tëë cia kulɛ ja̱a̱ dee kɛ wä thi̱n. Cua na yɔt kä ɣöö jɛn kɛ ni ti tekɛ kɛ cuɔ̱c. Cua yio̱w ka̱m raar ɛ muktäb tekɛ juɔ̱t tɛ yio̱w tiɛɛt dup. Tɛ yio̱w ti bi ben kä community mi a lät kɛ kui̱ kä jɛn bɛ gaat ɛ tɔ̱ bɛ kɛ guil. Lakin mi ca lar ni ti tɔ̱ ci buɔ̱ɔ̱tkiɛn cikɛ bɛ lɔ̱ŋ go̱r kɛ ɣöö dee kɛ naŋ gua̱a̱r dee diɛn kä wa̱a̱ kä rɛɛdä thop ɛ yio̱w. Cua pek mi leny yio̱w tɛ kɔn ɛ cia Japan ca ja̱. Ca ja̱ kä nɛ ti̱ti̱. Kuay la la lär kɛ yio̱o̱kun mɛ cikɛ ben cikɛ pɛn gua̱a̱ yio̱o̱ni tɛ kɔn tɛ ca ja̱ cäŋ i̱. An ca ŋa̱c ɛ nɛy ti̱ti̱ mi luɔ̱n ɣöö jɛn cä kɛ jiɔam mɔc ɛŋä kɛ boy record kɛ ɣöö ɛn tämɛ ci na lɛ wä kä live video kɛ ta̱a̱ wän. Thilɛ mi cɔal ɣöö ba nyɔk kɛ mi lar kɛ jɛ ɣɛɛ ca yio̱w ti ca kɛ lɛl gua̱a̱ mɛ nɛnɛ a wa jɛn mɔc ɛ kɔn kɛ riɛk. Mäni gua̱a̱th ti kɔn ɛ jakä yio̱w kä thi̱n tämɛ cia ŋa̱c ro̱l buny ɛ tämɛ ɣöö jɛn ca baŋ ni ca kɛ ga̱. Ɛn ram mi ŋa̱c kɛ ɣöö jɛn tɛk kɛ communication kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ piɛny. Kua kɔn na tak kä baŋ ni kɔn tin kɔn jakä kɔn. Lakin ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ben inɔnɔ la wä ca ruac ɛmɔ ca lar kɔn. So kɛ kui̱ kä mi ci kɔn cikɛ jiɔam mɔ ɛŋä kɛ boy record yɛn i̱ ti kɔn cia ŋɔa cia kɛ receive mi bia lar ɛ wä cia pek ɛmɛ cia receive liɛp ɛŋä. Amäni wä ci nɛ kɔn ca war ca boy record ɛmɔ ca rial kä kɛn. Bikɛ ruac kɛ boy record kä ba bɛ nyɔk kɛ jɛ kä ji̱. Ji̱n ti Mama Sara kɛ ɣöö bia kulɛ ŋäth kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci kuakun cikɛ cop. So nɔmɔ lär mi dee lar community jak Kiir an ci lɔcdɛ tɛth as a nyandɔ. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ ŋa̱th ɛn ɛ ŋäth yɛn ɛ gaatkun kɛ lat ɛn ɛ lät yɛn ɛ kɛ wäär yɛn cäŋ däär yɛn Nuäär ba yɛ kɛɛliw kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ ɣöö yɛn bia gaatkun bia kɛ support kɔn. Mi lät kɔn ɛ ci kɔn kɔŋ ni mäc. Canɛ mac kɛl, can ni ɛn puɔ̱ny mac kɛl ci kɔn a dee luäŋ kɛ köö mac ca jakä expensive. Ɛ nɛy ti kɔn a kɔak kɛ mäc ɛ kɛn ca jakä wä jɛn te ko̱ri tɛɛk nhial kɛ kui̱ kɛ wä mi näk naath. Kɔn ci kɔn kɔŋ ni mäc kɔn kɔk kɔn lät kɔn ni ji̱ buɔ̱ɔ̱n ti kɔn ca mɔc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ kui̱ kɛ wä gaŋ kɛ do̱r ɛ kɛn. Kɔn man ni gan diaal kɔn lät kä social media lät kɔn kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ni. Mun ni ɣöö mi tɛk kɛ gua̱a̱m ɛ ji̱ kɛ gäŋ la ba raar kɛ jɛ jɛ nɛn yɛn ni ciaŋ ɣɔn tämɛ ci nɛy diaal kɔn contribution päl. Lakin kɛ ɣöö kän ko̱r kän ɛ ŋuɔ̱ɔ̱k kä kɔn an kɔn diaal la ŋuɔ̱ɔ̱dɛ ba raar bä yɛ bi jiö yɛn Nuääri ɣöö tɛk kɛ gua̱a̱m ɛ cɛ gäŋ. Bi nɛy diaal kɔn ti la li̱ŋ kɛ lɔc döör la kɛn a cop. An a kɛl mi tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Nɛy diaal ti kɔn li̱ŋ kɛ lɔc döör la kɛn a cop kä thok puc mi ca ŋä cop ɛ kɛn la min go̱o̱r kɛ la ja wa la̱t. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ la̱r yɛn diaal la̱r yɛn nɛy diaal kɔn ɛ guic yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ciɛ li̱ŋ gua̱a̱th ɛnɛn ɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɛn ɣöö ci community jak Kiir ci lɔcdɛ cɛ tɛth kä ci gaat lɔk kä lɔcdiɛn tɛth community jak Kiir in bo̱th kɛ Mama Sara. Cäŋ ciɛ jɛn ɛ ram ɛnɛn ɛ la kuäär bä ciek ɛmɛ bä cuɛt ɛ ba mention kɔn ram kɛ rɛy nɛn tin kɔn in cɔal kɛ gari ti lät kɛɛl kɛ gari. So community jak Kiir ji̱ tetdɛ ciɛ mat yɛn nɛy diaal kɔn liŋ yɛn rɛy dhuaar kä Europe a wä kä UK. Tin kɔn ci tekɛ mat kɛ wä kɛn ba gaat manikiɛn ba kä guilɛ kɛn ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. An ci lɔc ciɛ muɔrikun cɛ tɛth kɛ ci namɔ cɛ cop guäthdɛ, namɔ cɛ cop guäthdɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ jɛn an dee go̱r kä dee lar kɔn kä mäni yɛn nɛy diaal kɔn tin liŋ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ bia cu tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ram mi ci dun a kam team in tekɛ Mama Sara bia cu ŋa̱c ɛ gɔaa Sara ŋa. Yɛn nɛy tin kɔn ɛ lät kɛɛl kɛ Sara. Bia cu ŋa̱c ram mi ci nyin kɛ ka̱m Sara, team Mama Sara a cɛ guic ɛ wä jɛn ɛ kän ŋɔak kän kɛ cop. Amäni team dan ni piny thɔŋ mi bi warɛgakdiɛn bɛ bä raar ciɛ ba yɛ moc kɛ böi record. Ba böi record ba lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ kɔn mi luɔ̱n wä jɛn bɛ wä kä yɛ ciɛ bia wä tekɛ li̱eŋ thi̱n. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee nyakɛ mi lar ɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te thi̱n mi dɔ̱ŋdiɛn kɛ kui̱ la̱t ɛn täämɛ la ɣöö kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ naath bä rɔ nyɔk kɛ luny kä yɛ. Ta̱nɛ kɛ serious contribution mi wëë kä kɔn diaal gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n. Yɛn nɛy diaal kɔn i̱ cal kɛ Lou Nuer community yɛ la̱r ɛn ɛmɛ. Ma la cɔal ɛ yɛ mɔn tämɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ ben rɛydan. Duɔ̱ɔ̱r cɛ ben rɛydan kä jɛn di̱tdɛ kä di̱tdɛ nan ɛn di̱t kɛ jɛn täämɛ di̱tdɛ kɛ gua̱th da̱a̱r rɛw min ba la̱r yɛ. Te kɔn kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ ji̱ kua̱n. Te kɔn kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ ji̱ kua̱n kɔn go̱r kɔn kuän. Go̱r kɔn kuän ba kam ŋa̱a̱ni ba kam nɛy tin kɔn kuan naath la gaŋ a kɛn. Kɔn go̱r kɔn ŋu go̱r kɔn yio̱w buɔ̱ɔ̱ni mi ba kula naŋ kɛn naath ŋäc yɛn a rɛy lɔɔk kɔ cɛ thil duel wal gua̱thni diaal cɛ thil duel wal la. Thilɛ wä duel wal kä Köpɛ, thilɛ wä duel wal kä Nyirɔl, thilɛ wä duel wal kä Wuror. Kɛn duel wal ɛn tämɛ la wä jiäk nan jɛ kɛ jɛ kɛ dudu buɔ̱m buɔ̱m kä jɛ kä kɛ yio̱w. Ɔw ni ciaŋ ɛn ni ko̱r mi cɛ röm la tɛk kɛ buɔ̱ɔ̱t kä buɔ̱ɔ̱t ɛ tɔ̱ thil radiɛn bikɛ lat go̱n mi gɛɛr yɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ nath. Jiɔ Lou Nuer community kuany diaal kɔn tekɛ thi̱n ɣöö tämɛ ci gaar tin kɔn cɔal kɛ kua̱r lɔɔkä tëëkɛ gua̱a̱m la duɔl na thi̱n kä ca kä ka̱m ca kä la lär. Ca kä la lär ɛ ɣöö bä i̱ jiɔ ɛn ram mi wä yɛn ɛ wä jiɛ mi ciöt kɛ kui̱ kä ɣöö go̱rɛ contribution luaacɛ. Yɛn mä lɔɔkä diaal gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn pa̱nykun bia tekɛ ɣöö jɛn bia naath bia kä cop. Bia naath bia kä cop ɛlɔ̱ŋ kɛ pɛth kɛ pɛth kɛ pɛth kɛ ɣöö jɛn ba gaat kɔn ba kä wä moc kɛ wal. Gaat kɔn ba kä wä go̱r wal kä ba kä wä moc kɛ kuän mi cam kɛ kɛn. Ba kä wä moc kɛ kuän mi cam kɛ kɛn canɛ ti ka yiɛn rɛy lɔɔkä raar thilɛ UN mi ci yuɔr thi̱n. Ɛ wi̱c kiɛɛr min ci UN cɛ yuɔr thi̱n kä UN cɛ luäŋ ni dëëcni. UN cɛ luäŋ ni gaat kɔn te waŋ köör UN luäŋ ni families ti la nɛ kɔn la civilian. Kɛ kɛn kɔn luäŋɛ. Lakin kɛn i̱ cal kɛ dëëcni ti te waŋ köör te ma ram mi tekɛ buɔ̱t ŋɔ̱ɔ̱thɛ jɛ ɛ bec kɛ ji̱th jiɛn kɔn cam kɛ. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa wä mi te raan tɛkɛ buɔ̱t thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi derɛ mi cɛ pual puɔ̱nydɛ jiɛ mi thilɛ mi camɛ. So jiɛ ɣöö yieen tämɛ ɣöö gaarä kɔn ti la kua̱r ciek ɛmɛ te gatdan ni ko̱r ba yɛ rɛy dhuaar kä US a ram kɛl mi tekɛ contribution. Emergency contribution ca cɔl a kɛn ram mi ciek kɛ thayman yiɛt da̱a̱ŋ a ram kɛl bä mi tekɛ contribution. Nuɔr.tv mɛ cɛ ben kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal thuni duel i̱ kɔn. Ɛn ni gat nuɔ̱ɔ̱ri mi go̱r jɛ derɛ lɔw nuɔ̱ɔ̱ri derɛ kɛ luɔr rɛy kä mi tekɛ thi̱n. Cä ciöt ɛn tämɛ wä jiɔ yɛ ɣöö luɔcnɛ lät kɛ kui̱ nɛɛni kɔn duɔ̱ɔ̱r rɛy lɔkä. Cɛ buɔ̱m kɛ buɔ̱m mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä go̱rɛ jɛ banɛ ŋal respond. Go̱rɛ jɛ wä banɛ ŋal respond yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ nath. Please and please mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ma te lɔcdu kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛŋi̱ jɛ wä mi lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ ŋar. Kä ca lɛ ni business kɛ wee jɛ ni ba nɛy ti kɔn kuën kä män. Kä ca jiɔn ni ji̱ bɛ luäk nɛy ti kɔn kɛ buɔth baŋ gua̱a̱th mɛ ci ma buɔth köör. Kuŋä respond gua̱a̱th mɔ ti thi̱n ɔ. Kuŋä respond gua̱a̱th mɔ ti thi̱n ɔ wee go̱o̱rä 20 ni kun, 10 ni kun, 5 ni kun yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri. But yɛn Lou Nuer community nɛy ti kɔn tekɛ gua̱th tin kɛ la kua̱r te bal gar kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Canada. Bal gar kɛ töl cɛk jakä Canada. Cuarɛ guic ni gat kɛ to̱ cɛk dɛ guɛy ni puɔ̱ny bal. Yɛn ji̱ Canada tin kɔn lät kɛɛl kɛ bal ŋa̱l a respond kä bal. Bia ŋa̱c bä kä bia report diɛn bia ŋun tɛkɛ gua̱a̱m la̱th kɛ ŋɔani la̱th kɛ kä thi̱n. Bia report diɛn bia ja ŋuɔ̱nɛ. So ni tin kɔn in te kä Australia wiaa kä Simon Yuɛr kɛ Perth, bia Simon Yuɛr bia ŋal moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ni tin kɔn te kä US wiaa kä gatdan ni ko̱r ba yäk. Ni te tɔ̱ kɛ kä ni tin kɔn lät kɛ kui̱ gaat ŋa̱t kä. Amäni yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn bä ram mi thia̱k kɛ gaari kä ŋäc ɛ gaari kä go̱o̱ri jɛ bi luäk kɛ mi te rɛy lɔɔk kä wanɛ mɔ. Please ku gaarä ku kɛ inbox. Mi ji̱ ram mi luäk bä through Nuer.tv bɛ raar. Bakɛ ji̱ ka̱m detail tin kɔn tin wëë kä Nuer.tv gua̱n diaal kɔn lätdä thi̱n. So bä yi ka̱m detail tin kɔn tin bi luäk ti gua̱th ti kɔn ɛ bi ŋɔa bikɛ wä thi̱n. Bi 20 du kɛ tɛɛndu bi ɛ cuɔ mat thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ci kɔn ɛ cuɔn rɔn ɛ la bar nɛ mi ca lar ɛ wä jɛn ɛ tɛɛk kɛ mi gör kɛ nɛy ti kɔn ɛ te piny, nɛy ti kɔn ɛ te piny jɛn ka̱a̱ndan kä jɛn buɔ̱mdan. Nɛy ti kɔn te piny ɛ jɛn ka̱a̱ndan kä jɛn buɔ̱mdan kɔn nɛy ti diaal ɛ ti ti kɔn te dɔari bi raan lɔcdɛ pa̱t kɛ ɣöö tɛɛk kɛ gat mɛ piny mi teni jɛ ko̱r kɛ ɣöö jɛn bɛ dhɔr ben rom jɛ. Ala dhɔr mɛ te kɔn tini cikɛ dho̱r kɔn dhɔran ɛ jɛn mi kä nɛy ti tɔ̱ ciɛ dɔr kä kɛ mi näkɛ. Nɛy ti tɔ̱ ciɛ dɔr kä kɛ mi näkɛ ɛ duŋ kä ɣöö jɛn yak kɛ naath ɛ gat gua̱ndan mi canɛ dhɔr canɛ go̱r kɛ. Mun ni wä riɛk ɛnɛn tekɛ kɛ riɛkdan ciɛ riɛkdiɛn kä rɔɔdiɛn. Jiök yɛn diaal ɣöö ji̱ raan mi ca ya jiök kɛ ber ɛn walɛ run cunɛ nyier kɔn in kɔn ruac kɛ kui̱ döör. Cunɛ nyier gua̱thni diaal kɔn ti nɛy thi̱n ni kä mama mual diaal. Ala man mä nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kui̱ döör. Ala platform ma platform kɛl mi ci jɔɔc ɣöö jɛn luäkɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi ci mama mual diaal cɛ yi cɔl gua̱nan ti thi̱n. Ŋäth ɛ gɔaa wä mi la̱tkɛ ɛ emergency bakɔ bä raar kɛ jɔw naath lanɛ bä raar kɛ jɔw naath mi ci nɛy lanɛ jɛ in detail. Mama mual diaal mi wä bä raar ɛ bɛ yi ji̱ gua̱a̱th ti thi̱n kä ji̱ nuäär ŋäth ɛ gɔaa wä jɛn namɔ. Bɛ ŋa̱l cop kä gaat kɔn cɔal kɛ gaat kɔn gɔn diaal kɔn cakɛ ciöt thi̱n. So nɛmɛ jɛn ɛn bɛ kɛ ŋa̱raar kä jɛn bä guɔ̱n ni riet kä la ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Ala headquarter dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County min ku kɔn ala cɔɔl. Dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Laŋken, Laŋken ɛn tɛm rɔy thuɔɔdanɛ. Teni biba rɛydɛ la biba tɛ ko̱r, biba tɛ ko̱r. Gaat ti kɔn te piny lät kɛ lan mi gɔaa kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛn nan dee lar kɔn kɛ duɔl ti kɔn in duɔl kɛ rɛy dhɔaran dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West kɛn nɛy diaal kɔn in thiec kɛ ɣöö ji̱ Akobo West ɛŋu mi liɛp kɛ kɛn. Ŋän bä yɛ lar ɣöö nyin köör ca ka lat kɛ. Ala nyin köör ca ka lat kɛ yɛn nɛy diaal kɔn in thiec gua̱n nɛy diaal kɔn in thiec yɛn thi̱n. A raan ala yɔt telephone bakɛ tin diaal kɔn guic nɛy kɛ ba kä wä cuɔ piny. Mi ci thiec kä page ala wä ci wä wanɛ mɔ ci ji̱ bä respond kä social media bä yi wä cɔl piny. Ba lanɛ ti pual pual ti ro̱ŋ kɛ li̱eŋ kä nuɔ̱ɔ̱rä kɔn diaal tin kɔn in diɛɛr kɛ kui̱ dhɔaaran kɛ ɣöö rɛy lɔɔkä te min te cuŋä nɛy diaal cikɛ ni̱n. Ŋa̱ckɛ jɛ wä kɛ caap ti kɔn li̱w kɛ caap kiɛn dho̱ri kɔn diaal kɔn diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Mi ruɔ̱n wä jɛn ɛnan la bäk na raar nɔmɔ ba lan tin kɔn in thiɛk kɛ kui̱ kä kui̱ lua̱k kä ba lan tin kɔn in ci tuɔɔk kɛ kui̱ kä wä dɔ̱ŋ mi ci gaat kɔn ca waŋdiɛn ca guɛny. Tin luɔt kɛ ni ciaŋ mi ciek kɛ ta̱a̱ nan wä kɛ barnamij kɛ li̱w thilɛ mɛ ba lat tin kä social media. La kuŋä inbox ciɛ kuŋä yɔt kä mi ro̱ŋ kɛ wä bi yɔt an cä li ruac kɛ nɛy diaal. Min ba lar yɛ gɔaa mi ci guiy kä background ci guiy kä detail ku tɛ nɛy di cä kul cä ruac kɛ cä ruac kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ri̱wdan diaal ci kɔn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ɛ cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti li̱w kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri rɛydan ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r weu. Kä nuɔ̱ɔ̱r weu ni la ŋɛɛ kɛ tɛk mi a cä ŋa̱c ni mi a cä lanä mi la ŋa̱c jɛ ɣöö na ram ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r weu mi wi̱i̱ ben ɛ la jiääk ba ruac ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ciɛ dho̱l mi ci dee bath thɛm ba lar ji̱. Thilɛ ma ba lar ji̱ kä nyandɛ ɔ ca yɛ pɛn. So rɛy ma jɛ nan ba lar kɔn yɛn i̱ ti kɔn ɛ guic yɛn ɛ gua̱a̱th ɛ pi̱th kä yɛn diaal kä Kuoth ma la tɛk kɛɛl kä yɛ. Pi̱th kä yɛn diaal. Okay, so cä ji̱ bi respond, cä ji̱ bi respond ji̱ ram mɔ, ɛn raan kuɛ bek kä social media, even you guys, yɛn i̱ tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a ji̱. So yɛn diaal bä, ku yɛn bek kä social media, tɛkɛ warɛgak ni kun ti ŋuan ti a thi̱n te yɛn go̱rä, kɛ ɣöö wec ciaadä. Thilɛ yɛ yɔw, Sister Nyandɛŋ, ciɛ cɔal i̱di. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ mi ji̱n a ram kɛɛl kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱r weu. Canɛ la̱th ni thi̱n bä bek kä social media because nɛ kä diaal tin kɔn nankɛ. Ciɛ jɛn mi guiy yɛ la ɣöö ku bek ni ŋän kä social media bä bek kä social media because ŋa̱c jɛ ɣöö nɛ kä ti kɔn tin kɔn tin luäk nankɛ. Kä wec ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ yɛn. Wec ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ yɛn. Wec ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ yɛn kɛ yɛn nɛy tin kɔn tin ŋa̱r kɛ wec ŋa̱r ciɛ ŋän. Mi guiy jɛ ɣöö ku bek ni ŋän kä social media. It's up to you. Cɛ go̱r ɔ thiɛm bä ri thi̱n kɛ jɛn kui̱ ruac mɛ ci kɛ ɣöö nɔ. So ŋän bä ben kä gua̱a̱th ɛmɛ tɛ kä ram kɛl mi ci ŋä jiö mɛ nan ɛ ɣöö nyandɔw. Okay. Kɛ kui̱ ruac nan ca lat ɛ ɣöö tɛ kä ram mi ca nä kä nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ nɛ kɔn ɛ kac lo̱o̱ ɛ kac. Ji̱n ram mi nan ci ŋä thiec gua̱a̱th mɔ ɛ kac nɛ kɔn diaal ti la general kɔn ka thi̱n gɔw kɛ puɔl pua̱nykiɛn. General diaal tin kɔn tin go̱r kɛ kɛn. Puɔl pua̱nykiɛn so cɛ bi tuɔɔk ala pal yɛn ɛnan tekɛ kɛ bɛ dui̱r kä thän. Ram mi pal kɛ kui̱ kä ɣöö bɛ tekɛ ram mi bi tɛth kä nɛy diaal kɔn in gaŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛɛba cɛ bi tuɔɔk. Kuɛ a pa̱a̱r kɛ mëë ci rɔ kɔn lat wal mec wal mec cakɛ kɔn näk kɛn ɛ kɔn diaal kɛ propaganda. Cakɛ näk kɛn diaal ya Thɔr Gak näk kɛn kɛ propaganda, ya Luk Baya näk kɛn, ca Marial Gatluak näk kɛn. So prayer diɛn ɛmɔ cɛ bi wax kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ dee mec nhɔk. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣän ɛ ji̱ ram ɛnan ca wä hurt gua̱a̱n ti thi̱n ɛ lɔcdu bä piny. Nɛ kɔn tin kɔn ɛ cɔal kɛ nɛ kɔn puɔl kɛ. Nɛ kɔn tin cɔal kɛ nɛ kɔn puɔl kɛ an bikɛ pual ni ciaŋ. Nɛ kɔn tin kɔn in cɔal kɛ gua̱n ni kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ do̱r. Gua̱thni diaal ni kä Bentiu ni rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Rol Jikäny la Greater Jikäny. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ, kɛnɛ Pangak. Rɛy Lɔɔkä nɛy diaal kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ do̱r an kɛn diaal bi Kuoth malä bɛ kɛ gaŋ. Thilɛ ram mi bi li̱w kä kɛ. So bi pal yɛn ɛmɔ bɛ pëël. A jɛn ɛn dee go̱r dee la̱r ji̱ nɔ ji̱ ram ɛnan ci gɔ̱a̱r gua̱a̱th ɛmɔ cɛ kur jɛ dee la̱r ji̱. An dee report bɛ raar bä kä maktab dan. Ala ɣöö mi ciek kɛn ɛmɔ ciɛ mi la kuɔr kɛ. Ŋääth ɛ gɔaa kärɔ kɛɛl kä naŋ ɛ ɣöö jɛn thilɛ mi ci tuɔɔk. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä nööŋ raar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ tiɛn ɛ pilath ɣöö kɔn manɛ gaan diaal go̱o̱rä tɛɛn ni kun kɛ five ni kun kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Go̱o̱rä five ni kun kɛ tɛɛn ni kun kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ji̱ ram ɛ guiy ŋä gua̱a̱th ti̱ti̱ nɔ muɔyɛ kɛ yio̱w dee bä cam. Ala buar mi cɔal kɛ ca duɔ̱ɔ̱r cam ɛ raan run gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Yɛ jɛn ko̱ŋ ɛ thok ɣɔn bä yɛ la̱ny thi̱n. Mi guiy ji̱ gua̱a̱th ɛn ti̱ti̱ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ, ji̱ ram mi lät kɛ kui̱ do̱r. Go̱o̱rä five ni kun kɛ tɛɛn ni kun lua̱knɛ kɛ kui̱ nɛɛnɛ kɔn tin la ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä nɔm bä rɔɔd ku ga̱r raar pi̱th kɛ yɛn diaal Kuoth malä yɛn diaal puɔ̱th kä yɛn diaal gaŋ a bye for now.